Bore da, helo a chroeso i chi eto i gwasanaeth ni yma o Froaled. Croeso i chi a gobeithio bod chi yn mynd i gael sylw mama dymunol a chofion at y mama i gyd fydd yn gwylio bore yma. Gobeithio y gewch chi gyfle, os ydy hi'n braf, i gael chydig bach o deulu neu ffrindiau draw i'r ar, fel mae'r Llywodraeth wedi llacio rhyw fymryn ar y cyfyngiadau. Ond i sôn wrthoch chi wsos dwytha y byddwn ni yn cael seibiant bach o gyfres y salma. Wel, wsos nesaf fyddwch chi'n cael seibiant bach o ngweld anghlywed i. Wrth i ni ddod i ddiwedd y cwrs y Beibl sydd wedi bod yn cael ei redag dros yr wythnosau dwytha, mi fydd gwasanaeth dydd Sul nesaf eto am hanner awr wedi 10 yma, ond mi fydd o'n cael ei arwain gan arweinwyr cwrs y Beibl Sul nesaf. Felly, da ni'n edrych ymlaen yn fawr at y gwasanaeth hwnnw. A diolch i chi hefyd, bawb ohonoch chi sydd wedi anfon lluniau atai. Rwan bod ni yn cael trafeilio chydig bach ymhellach, dwi'n gobeithio bydd yna fwy o gyfle i ni dynnu lluniau wrth i ddignesu ac i arwyddion y Gwanwyn ddod chydig bach yn fwy amlwg. Wel, heddiw, mi fyddwn ni yn ystyried y sgwrs ddigwyddodd rhwng Iesu Grist a Peilat o Ioan 18. Ac wrth i ni ystyried yr rhan arbennig yna o'r Beibl a nina yn nesau at y Pasg, mi wnawn ni ystyried y cwestiwn pwy yn union oedd yn teyrnasu yn y sefyllfa honno, ac yna wrth gwrs gofyn y cwestiwn i ni'n hunin, pwy yn union sydd yn teyrnasu yn bywydau ni hefyd. A da ni yn gweddio bendith Duw wrth i ni wneud hynny, y bydd yr ysbryd glân yn gymorth i ni. Yn nes ymlaen, mi fyddwn ni hefyd yn clywed chydig bach am gynlluniau llanw fydd yn digwydd wythnos ar ôl y Pasg, a mae Emrys Owen Panditudur, un o bwyllgor llanw, wedi cael gair bach efo fi. Wedyn mi gewch chi weld y sgwrs bach honno yn nes ymlaen. Ond cyn hynny, da ni am foli hefo'n gilydd trwy rando neu ganu emyn 235, lle da ni'n clodfori Iesu Grist fel y brenin. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau i synen, a holl aneirif luoedd nef, coronwch ef yn ben.
Wel, Emrys, da ni'n ddiolchgar iawn i chdi am ddod ata ni sôn ychydig bach am llanw. A da ni'n gwybod bod chdi a Kelvin a Meirion a Heledd a nifer o bobl eraill wedi bod yn allweddol i lwyddiant llanw yn mynd ar draws Cymru dros y blynyddoedd dwytha yma. Ond wrth gwrs, fel ag y ma pethau hefo Covid, dwi'n dychmygu na nid mewn lleoliad penodol yn ddeiaryddol fyddwch chi lenni llanw. So be ydych chi wedi rannu chydig bach efo criw Bro Aled y bore yma, be yn union ydy cynlluniau ar gyfer llanw lenni? Diolch yn fawr iawn am y cyfle. Na, fydd lenni'n hollol wahanol. Bydd o'n ar y we fydd o, ar tudalen Facebook ac YouTube. So fydd yna neb yn gwyno fod nhw eisiau teithio am bell, a neb yn gwyno fod y garafan yn fydur a chwain neu beth yna. A poeni ben bydd y bwyd debyg. Fydden nhw'n medru cael y chefs gorau achos nhw'n byw adre yn bydda. Beth bynnag, na, fydd lenni, bydd gwyl rhithiol llanw o'r 5 i'r 8 o Ebrill. Ac na i just allan o wan i wneud siŵr ddim yn wneud o'n anghywir. Ond mae'r gwybodaeth i gyd ar llanw.org. Wedyn, just teipiwch llanw i fewn i Google a mi ddaw o fyny mor sydyn i chi. Bydd yna dathliad yn cael i darlledu'n fyw ar ein tudalen Facebook a YouTube nos Lun y 5 o Ebrill am 7 o'r gloch o'r hwyr. Yna, ar 2 noson dilynol, 6, 7 a 8 Ebrill, bydd yna astudiaethau Beiblaidd ar Zoom, eto am 7 o hwyr, yn cael ei harwain gan Gwilym Jeffs, dathlu'r atgyfodiad o farwolaeth i fywyd, Alun Thomas, dathlu'r atgyfodiad o fywyd i fywyd, a Gwilym Tudur, dathlu'r atgyfodiad o fywyd i ogoniant. Mae cynlluniau ar y gweill hefyd i gynnal sgyrsiau ar sesiynau ar-lein i blant ac i ieuenctid yn ystod yr wythnos hefyd. A mwy o fanylion dilynwch llanw. So dyna sy'n digwydd. Os dwi'n cofio'n iawn, fydd o'n cael ei dorri fyny stafelloedd, mae bobl yn cael trafod a geriach felly. So fydd o'n reit gyfeillgar a astudiaeth fydd o. Dwi'n meddwl fydd pob sy'n eisiau ymuno fewn ac cymryd rhan fydd bosib wneud, ond dyna pwy sy'n arwain y 2 noson a fydd dathliad fydd y cyntaf. Felly, mewn gwirionedd, yr un pryd ac arfer fydd llanw yn ydi yr wsos syth ar ôl Pasg, mond y bydd o i gyd ar y we, a gobeithio bydd pobl yn mwynhau yr un fendith, wrth gwrs y byddwn ni gyd yn cartrefi. Mae siŵr, dwi'n ama bod Gwilym Jeffs a Gwilym Tudur wedi bod yn pregethu Bro Aled dros y blynyddoedd, ac i'r rhai sydd ddim yn nabod Alun Thomas, mae o yn gynorthwydd gweinidogaethol yn Ynys Môn, ac yn arbenigwr Hen Testament, ac yn un difyr iawn i wrando yn efo hefo'r arbenigedd hwnnw'n dod ar gair yn fyw. Da iawn. O'na sôn am gyfnod 24 awr o weddi hefyd? Oes, mae yna diwrnod ola o mis Mawrth a diwrnod cyntaf Ebrill, mae yna gweddi 24 awr. A dyn, be fydd o? Fydd o 4 awr 20, a dyn mae yna slotiau o awr. A wedyn, os rhywun eisiau mynd o fewn, eto, mynd i llanw.org, ac o'ch chi dicio fewn i'r awr, ac fe rhaid chi logio fewn i fod yna. A dyn, os ydych chi eisiau ymuno a gwrando, mae eisiau logio fewn i fath, a fydd yna rhywun yn gadael chi ddod i fewn yn dechrau bob awr. So fydd byd yn torri ar draws yr awr. Ond hefyd, mae yna lawer i gymuned arall yn mynd i gael cyfarfodydd gweddi yr un amser, ynde. Ddim ar-lein am byd, ond wedyn na, so fydd yna gweddi, wedyn maen nhw'n dorio fyny i cymuned Cymru a'r byd. Dyna ydy'r prif penawder gweddi 4 awr 20. Dyma dechrau am 8 o gloch ar Mawrth 31, 8 o gloch y hwyr, ac yn gorffen 8 gloch y hwyr ar Ebrill y cyntaf. Wedyn na, mae rwy'n gofio y gweddi'n yn beth pwerus dydy, a dyn gan gobeithio gawn ni gyd fel gwlad uno i wneud hyn, a gymunedau gyd yn gweddio drwad, gawn ni dimlo'r ysbryd orach yn dod trwy Gymru, ynddo. Ie, yn sicr. Diolch yn iawn i ti, Emrys. Diolch am dy gefnogaeth. Bendith i chi wrth drefnu llanw.
ag efo'r holl bethau da meidia sydd angen dod at ei gilydd cyn hynny. A bendith i chi yn Pandy Tudur hefyd, wrth i chi gychwyn cyfnod newydd fel gofalaeth. Wel ia, just cyn hyn, fydda ni wedi cael pleidlais gobeithio i gael gweinidog neto. Gobeithio fydd eithon nhw drwodd yn iawn. Gwych. Diolch fawr iawn i ti, Efrys. O'r croeso, diolch ti, Rodri. Wel, diolch i Emrys am rannu gwybodaeth i ni am llanw fanna. Da ni rwan am gael cyfnod bach i weddio hefo'n gilydd. Ac yn wahanol i'r arfer, be dwi am wneud ydy fel y gwelwch chi, mae yna bwyntiau gweddi i fyny ar y sgrin, ac yna mi fydd na gyfle i ni gyd weddio'n dawel. Mae Mair Bryngola wedi rhoi cerddoriaeth gefndirol i ni, ac yna ar ôl chydig o amser i ni gyflwyno yn gweddiau personol a rhai o'r pethau yma sydd fyny ar y sgrin, mi na i gloi y cyfnod o weddi. Ond mi fydd y pwyntiau gweddi yma'n parhau fyny ar y sgrin mwyn yn annog ni. Ac o'n i wedi cynnwys rhai pethau, enghraifft bod ni eisiau rhoi clod i Dduw am ei gariad a'i dosturi tuag atan ni'n Iesu Grist, yn enwedig wrth i ni fod yn nes at y Pasg, ac wrth i ni fyfyrio ar aberth Iesu Grist a'i atgyfodiad o. Da ni hefyd yn naturiol heddiw isio diolch i fama, diolch i'n teuluoedd, ac bod ti'n syl y mama, lle da ni yn gwerthfawrogi rôl mama. Da ni hefyd yn ymwybodol bod o yn gyfnod digon anodd i nifer yn sgil profedigaetha a hiraeth a sefyllfaoedd teuluol anodd. Felly, da ni eisiau diolch am bob dylanwad da yn bywyda ni. A da ni hefyd, wrth gwrs, wrth feddwl am gyflwr Cymru a gwaith Eglwys Iesu Grist ar draws Cymru, da ni'n gweddio ar i'r ysbryd glân fod ar waith wrth i bobl glywed y newyddion da am Iesu wrth iddi hi ddod yn gyfnod y Pasg, a hefyd, fel da ni wedi clywed, da ni'n gweddio bendith Duw ac eneiniad yr ysbryd ar wyl llanw. Ac yn ola, da ni eisiau gweddio a cyflwyno pobl da ni'n nabod, neu hyd yn oed pobl nad ydyn ni'n gwybod amdanyn nhw'n bersonol, ond rhai sydd yn diodda am amrywiol resymau ar hyd a lled y byd. Achos da ni'n gwybod bod yna ddioddeffaint, bod yna gamdriniaeth, bod yna anghyfiawnder, a da ni eisiau pledio ar i'r Duw byw fod ar waith yn cysuro y rhai sy'n diodda, ac i roi doethineb i arweinwyr a gwleidyddion ar draws yn byd ni. Felly, chydig bach o gerddoriaeth i ni allu myfyrio a cyflwyno'n gweddia i Dduw rwan.
o Arglwydd Dduw, da ni'n cyflwyno yn gweddiau i ti rwan. Yn gofyn ar i ti teyrnasu yn bywyda ni, ar eith ogoniant di ddod yn amlycach i ni wrth i ni fyfyrio a darllan dair di, a disgwyl am arweiniad yr ysbryd glân. Felly Arglwydd, bydd yn ganolog i'n bywyda ni, helpa ni ymhyfrydu yn Iesu Grist. Helpa ni roi'n bywyda i fyddhau i ti, ac i fyw yn ôl dair di. Ac Arglwydd, da ni'n gofyn, fel y mae'r salmydd yn deud, ar ei eirian gennan ni fod yn dderbyniol gennyt, ac i fyfyrdoda yn calonna fod yn gymeradwy i ti, o Arglwydd ein creu gan prynwr, a da ni'n cyflwyno'r cyfan yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd bendigedig gan gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am droi rwan at yn darlleniad o'r Beibl am heddiw. Mae'n dod o yr Efengil yn ôl Ioan, pennod 18, a chyfieithiad Beibl.net, adnoda 28 i 40, ac Eirgain Howardson Saron fydd yn darllen i ni. Iesu o flaen Peilat. Aeth yr arweinwyr Iddewig a Iesu oddi wrth Caiaffas i'r pencadlys Rhufeinig. Erbyn hyn, roedd hi'n dechrau gwawrio. Aethon nhw ddim i mewn i'r pencadlys am ei bod nhw eisiau osgoi torri'r rheolau ynglŷn â glendid seremoniol. Roedd nhw eisiau gallu bwyta swper y Pasg. Felly, daeth Peilat allan atyn nhw a gofyn, beth ydy'r cyhuddiadau yn erbyn y dyn yma? Fydden ni ddim wedi'w drosglwyddo i ti, oni bai ei fod wedi troseddu, medden nhw. Felly, cymerwch chi o, meddai Peilat. Defnyddiwch eich cyfraith eich hunain i'w farnu. Ond does gynnon ni ddim mor awdurdod i'w ddedfrydu i farwolaeth, medden nhw. Digwyddodd hyn fel bod yr hyn ddywedodd Iesu am y ffordd roedd yn mynd i farw yn dod yn wir. Aeth Peilat yn ôl i mewn i'r palas a galwodd Iesu i ymddangos o'i flaen a dweud wrtho. Felly, ti ydy brenin yr Iddewon, ia? Wyt ti'n gofyn ohony ti dy hun, meddai Iesu, neu ai eraill sydd wedi dweud hyn amdana i? Dwi ddim yn Iddew, atebodd Peilat. Dy bobl di a'i prif offeiriaid sydd wedi dy drosglwyddo di i mi. Beth yn union wyt ti wedi ei wneud? Atebodd Iesu. Dydy'n teyrnasu ddim yn dod o'r byd yma. Petai hi, byddai fy ngweision wedi ymladd yn galed i'm cadw i rhag cael fy arestio gan yr awdurdodau Iddewig. Mae fy teyrnasu yn dod o rywle arall. Felly, rwyt ti yn frenin, meddai Peilat. Atebodd Iesu. Ti sy'n defnyddio'r gair brenin. Y rheswm pam ges i fy ngeni a pham dwi wedi dod i'r byd ydy i dystio i beth sydd yn wir go iawn. Mae pawb sydd ar ochr y gwir yn gwrando arna i. Beth ydy gwirionedd, meddai Peilat. Yna, aeth allan at yr arweinwyr Iddewig eto a dweud, dwi ddim yn ei gael yn eog o unrhyw drosedd. Mae'n arferiad i mi ryddhau un carcharor i chi adeg y Pasg. Ydych chi eisiau i mi ryddhau hwn, brenin yr Iddewon? Na, medden nhw gan weiddi eto. Dim hwn, Barabas da ni eisiau. Terfysgwr oedd Barabas. Yn Gymraeg, mae gynnon ni ddywediad neu ymadrodd am rhywun sydd wedi gorfod mynd i'r llys. Mi fysach chi'n clywed mewn adroddiadau newyddion enghraifft, y dywediad
mae o neu hi wedi mynd o flaen i well. Ond pan ydyn ni yn ystyried yr hanes da ni newydd i glywed am Iesu yn ymwneud â'r Sanhedrin, yr arweinwyr crefyddol Iddewig a Peilat, dydy o ddim yn gywir i ddeud bod Iesu o flaen i well na di. Mae ganddyn nhw beth awdurdod dros Iesu, ac wrth gwrs yn y pen draw, Peilat sydd yn caniatáu i Iesu gael i ddienyddio. Ond wrth i ni wrando ar yr ymwneud rhwng Iesu a Peilat, mae o yn dod yn amlwg bod angen i ni edrach yn ddyfnach ynglyn â be yn union sydd yn digwydd a pwy yn union sydd mewn awdurdod, pwy sydd yn teyrnasu yn y digwyddiad yma. Dros yr wythnos nesaf yma, dwi'n siŵr y byddwn ni gyd yn gweld bwletina neu eitema o raglenni newyddion ar y cyfryngau fydd yn edrych yn ôl flwyddyn yn ôl, lle oedd hi yn y cyfnod tyngedfennol jyst cyn i ni fynd i'r cyfnod clo cynta. A dwi'n siŵr y byddwn ni'n gweld clipiau o bobl yn siarad, yn deud pethau naif, yn deud pethau eironig o wybod lle yda ni anni flwyddyn yn ddiweddarach. A rhai pobl yn deud pethau cwbl anghywir, fydd hyn i gyd wedi pasio mewn chydig fisoedd, a ni'n gwybod flwyddyn yn ddiweddarach sut mae'n byd ni wedi cael ei droi ben i weired. Ac wrth i ni ystyried yr hyn sydd yn digwydd yn Ioan 18, da ni'n gweld yr un teip o bethau'n digwydd. Pobl yn deud pethau ag eironi enfawr a safona dwbl yn cael ei arddangos gan bobl ddylia fod yn gweithredu o blaid cyfiawnder. A da chi'n gweld hynny yn wir trwy'r efengyla, gan enwedig yn efengyl Ioan, pan mae'r trafodaethau'n digwydd ynglyn â be ddylia fod yn digwydd nesaf i Iesu ar ôl iddo fo gael i arestio. Meddyliwch enghraifft, reit ar gychwyn yn darlleniad ni am yr arweinwyr crefyddol Iddewig. Dydyn nhw ddim isio mynd yn agos at Peilat achos bod o yn dod o waed cenhedlig, bod o'n un o'r cenhedloedd, ac mi fysa hynny'n gwneud nhw'n am hir, a fysa nhw ddim yn cael bod yn rhan o seremoniau pasg nhw. Eto maen nhw'n barod i ladd mab Duw a'r Meseia, rhyfedd iawn. Ac yr un fath, da ni'n meddwl am rôl Peilat, yr un sydd i fod i weinyddu cyfiawnder ar ran yr ymerodraeth Rufeinig, ond yn y pen draw, mae o eisiau cadw yr ymerawdwr yn hapus, a diolch eisiau cael gormod o draffath gan yr Iddewon ma chwaith. Ac felly mae'r ffordd mae o'n trin Iesu yn dangos mwy o hunanoldeb ac edrach ar ôl i sefyllfa ei hun na dim arall. A mae Peilat yn dydi? Mae Peilat yn cael ei gysylltu yn uniongyrchol a tynged Iesu Grist. Nid yn unig yn y Beibl yn y Testament Newydd, ond mae wedi cael ei basio lawr trwy hanes Cristnogaeth. Enghraifft, mae Peilat yn cael ei gyfeirio at fo yn un o'r credoa Cristnogol cynhara, credo yr apostolion. Mae credo'r apostolion yn datgan fel hyn, a fel mae Cristnogion ar draws y byd wedi cyflwyno ei ffydd ar draws y ddwy fileniwm dwytha. Credaf yn Iesu Grist, ei unig anedig fab, ein harglwydd, a genhedlwyd gan yr ysbryd glân, a aned o'r forwyn fair, a ddioddefodd dan Pontius Pilate. Ac felly, bore yma, wrth i ni ystyried be sy'n digwydd yma, a meddwl am y cyfarfyddiad yma rhwng brenin tragwyddol nef a deiar a rhaglaw Rhufeinig dros dro Judea, sef Peilat, dwi eisiau ni ganolbwyntio'n benodol ar adnodau 36 i 38, a mi ddarllenau nhw i chi yn fersiwn Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig. Atebodd Iesu, nid yw fy nheyrnas i o'r byd hwn. Pe bai fy nheyrnas i o'r byd hwn, byddai fy ngwasanaethwyr i yn ymladd rhag i mi gael fy nhrosglwyddo i'r Iddewon. Ond y gwir yw, nid dyma darddle fy nheyrnas i. Yna meddai Peilat wrtho, nid wyt sy'n frenin yn ti? Ti sy'n deud fy mod yn frenin, atebodd Iesu. Mwyn hyn yr wyf wedi cael fy ngeni, ac mwyn hyn y deithim i'r byd, i dystiolaethu i'r gwirionedd. Y mae pawb sy'n perthyn i'r gwirionedd yn gwrando ar fy llais i. Meddai Peilat wrtho.
Beth yw gwirionedd? Wedi ddod ddweud hyn, daeth allan eto at yr Iddewon ac meddai wrthynt, nid wyf fi'n cael unrhyw achos yn ei erbyn. Peth cyntaf dwi eisiau ni sylwi arno fo ydy bod teyrnas neu brenhiniaeth Iesu Grist yn wahanol. Trwy hanes, da ni'n gweld bod yna batryma tebyg iawn yn codi pen pan ydyn ni'n ystyried brenhinoedd neu ymerodraethau neu teyrnasoedd. Be bynnag ydy'r drefn, yr union drefn wleidyddol, y lleoliad, y diwylliant, mae teyrnasoedd dynol yn codi ac yn gostwng. Ac yn tueddu i ddilyn patrwm tebyg iawn lle maen nhw'n gwobrwyo'r rhai sydd yn ei helpu nhw ac yn camdrin y rhai sydd yn ei gwrthwynebu nhw neu ddim at ddant i harweinwyr nhw am pa bynnag reswm. Hyd yn oed heddiw, da ni'n gallu dweud o felly oedd i estalwm, ond hyd yn oed heddiw, os ydych chi'n edrych o gwmpas y byd, da ni'n ymwybodol bod yna densiwn difrifol yn Myanmar, enghraifft, hefo'r fyddin wedi cipio grym. Mae yna ryfeloedd erchyll yn Yemen, yn Syria, mae China yn gwahardd pob arlliw o anghytuno gwleidyddol yn Hong Kong. A wedyn, da chi'n meddwl, wel ia, maen nhw'n wledydd hefo math arbennig o wleidyddiaeth. Dydyn nhw ddim fel yn gwledydd democrataidd ni. Na, dyn, ond da chi'n meddwl am Brydain, da chi'n meddwl am America, yr ffrio chwyrn sydd wedi bod y cwestiynu addasrwydd penderfyniadau mae arweinwyr wedi wneud. Ydy arweinwyr yn rhoi mantais i'w cefnogwyr nhw yn gweithredu'n anghyfiawn trwy wneud hynny? Ond sylwch, yn fama, sut mae Iesu yn siarad hefo cynrychiolydd ymerodraeth fwyaf pwerus y byd ar y pryd. Mae o'n deud rhywbeth arbennig iawn. Ac mae hyn yn bwysig i ni fel Cristnogion rhag i ni edrych ar y byd da ni'n byw yn efo heddiw a mynd yn sinigaidd, yn ofnus neu'n anobeithiol. A Iesu'n deud hyn amdano fo'i hun pan mae'n cael ei gwestiynu gan Pilat. Dydy'n teyrnasu ddim o'r byd yma. Petai hi, byddai fy ngweision ni wedi ymladd yn galed i'm cadw i rhag cael ei arestio gan yr awdurdodau ddewig. Mae fy nheyrnasu yn dod o rhywle arall. Mae ffordd mae Iesu Grist yn teyrnasu yn wahanol oherwydd i bod hi'n deyrnas sy'n sefyll ar wahân ac i'w chlaw pob ymerodraeth neu frenhiniaeth yr ydyn ni wedi weld dros hanes pobl ar y ddaear. Be da ni'n ystyried felly ydy bod teyrnas Iesu Grist i fod yn wahanol. Mae hi yn wahanol. Ac ella bys yna rei pobl sydd yn gwrthwynebu Cristnogaeth yn dweud, wel, yr Beibl yn deud hynny, ond da chi'n edrach trwy hanes a da chi'n gweld mae pobl sydd yn arddel Cristnogaeth wedi dilyn patrwm y byd. Mae pobl sydd hyd yn oed yn arwain eglwysi wedi camdrin, wedi gwneud pethau erchyll. A mae hynny'n gyd yn wir, ond nid amlygu teyrnas Dduw, nid amlygu gwerthoedd Crist maen nhw wedi wneud wrth weithredu yn y ffordd yna nac i. Dangos i dynoliaeth maen nhw wedi wneud, dangos i pechod maen nhw wedi wneud. Ond mae Iesu Grist eto'n pwysleisio nad ydy i deyrnas o'r byd yma. Ac fel esiampl o hynny, mae o'n dangos y ffordd nath o ymateb pan gafodd o'i restio. Bod na fygythiad y bysa i ddisgyblion o'n codi arfa, mae Iesu'n rhoi stop ar hynny yn syth bin. Ac mae o'n deud, taswn ni'n frenin fel pawb arall, ond i faswn ni wedi annog fy nilynwyr i frwydro. Mae'n bwysig bod ni'n ystyried hyn fel Cristnogion heddiw, achos y demtasiwn i ni trwy'r amser ydy dilyn y gwerthoedd a'r egwyddorion sydd o'n cwmpas ni yn bob man, mwyn i ni allu ffitio mewn. Ac yn waeth na hynny hyd yn oed, da ni hyd yn oed yn gallu cael yn perswadio bod Duw rhywsut yn ymateb i ni yn y ffordd yr ydym ni'n gweld diwylliant yn gweithio o'n cwmpas ni. Hynny di, dim ond i ni fod yn blant bach da yn gwneud beth da ni fod i wneud, mi fydd popeth yn iawn. O munud da ni yn mynd i draffarth
watch out wedyn. Ond wrth gwrs, beth sy'n sylfaenol i deyrnas Dduw, beth sy'n sylfaenol i Gristnogaeth, ydy gras. Da ni'n cael yn derbyn, da ni'n cael yn caru, da ni'n cael maddeuant, nid oherwydd bod ni wedi heiddi hynny trwy fahafio, ond oherwydd bod Crist wedi bod yn fodlon marw ar y groes yn lle ni am yn pechoda ni. Bod ni'n cael yn derbyn gan Dduw fel plant annwyl iddo fo gweitha'r ffordd yr ydyn ni wedi i anwybyddu fo, wedi dilorni brenu nef, wedi bod yn gas, wedi brifo pobl o'n cwmpas ni. Be mae Effesiaid 2 yn ei ddweud? Trwy ras yr ydych wedi eich achub trwy ffydd, nid eich gwaith chi yw hyn, rhodd Duw ydyw, ac nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb yn ffrostio. Brenin gwahanol, teyrnas nad ydy hi o'r byd hwn. Ac felly mae rhaid ni gofio trwy'r amser pan da ni'n meddwl am ymwneud yr arglwydd a ni trwy Iesu Grist. Mae'n wahanol i'r ffordd yr ydym ni'n gweld grym ac awdurdod yn cael ei amlygu yn byd ni. A nid yn unig mae'r arglwydd yn ei ras yn Iesu Grist yn wahanol, ond ar ôl i ni brofi y gras, y cariad, y maddeuant, y derbyniad yna wrth i ni gredu'n Iesu Grist, mae yna ddisgwyl wedyn i'n hymddygiad ni fod yn wahanol i amlygu pwy ydy'r un yr ydym ni wedi credu yn fo, pwy ydy'r brenin yr ydym ni yn ei ddilyn. Mae'r ffordd yr ydym ni'n byw, yn meddwl ac yn gweithredu i fod yn wahanol i'r ffordd mae'r byd yn gwneud pethau. Dyma sut mae Iesu'n egluro hynny wrth i ddisgyblion yn Luc 6. Os ydych chi'n caru rhai sy'n eich caru chi, pa ddiolch fydd i chi? Y mae hyd yn oed y pechaduriaid yn caru rhai sy'n ei caru hwy, ac os gwnewch ddaioni i rhai sy'n gwneud daioni i chi, pa ddiolch fydd i chi? Y mae hyd yn oed y pechaduriaid yn gwneud cymaint o hynny. Nage. Carwch eich gelynion a gnewch ddaioni a rhowch fenthyg heb ddisgwyl dim yn ôl. Bydd eich gwobr yn fawr a byddwch yn blant y goruchaf oherwydd y mae ef yn garedig wrth yr aniolchgar a'r drygionus. Byddwch yn drigarog fel y mae eich tad yn drigarog. Teyrnas Iesu Grist yn wahanol. Mae hi'n deyrnas sydd ddim o'r byd yma, ond mae hi i fod i effeithio ar y byd yma wrth i Gristnogion fyw i bywyda, wedi profi cariad ac yn rhannu'r cariad yna hyd yn oed at ei gelynion. A'r ail bwynt sydd yn dod yn amlwg yma ydy bod pwy da ni'n gwrando arnyn nhw yn dangos i pa deyrnas yr ydym ni'n perthyn. Adnod 37. Yna meddai Peilot wrtho, a wyt ti'n frenin yn ti? Ti sy'n deud fy mod yn frenin, atebodd Iesu. Mwyn hyn yr wyf i wedi cael fy ngeni, ac mwyn hyn y deithim i'r byd, i dystiolaethu i'r gwirionedd. Y mae pawb sy'n perthyn i'r gwirionedd yn gwrando ar fy llais i. Neu mae Beibl.net yn deud mae pawb sydd ar ochr y gwir yn gwrando arna i. Felly mae Iesu'n deud wrth Peilot, dwi wedi dod yma i fod yn frenin gwahanol. Mae'n heyrnas i ddim o'r byd hwn, ond dwi wedi dod i'r byd hwn mwyn dangos tystio i'r gwirionedd. Y reality o pwy ydy Duw. Sut mae Duw yn teyrnasu a fydd o yn teyrnasu am dragwyddoldeb. I dystio i'r hyn sydd angen digwydd mwyn i ni, fel pobl, ddod i berthynas â'r Duw yma. Bod angen i Iesu ddod i'r byd a marw ar y groes mwyn i ni gael perthynas iawn hefo Duw a profi y bywyd yna o gyflawnder. A sylwch bod Iesu'n deud bod pobl eraill, bod na bosib iddyn nhw fod o'r gwirionedd neu berthyn i'r gwirionedd. O sut hynny? Wel, da ni'n gwybod na Iesu Grist ydy'r gwirionedd, ond sut allwn ni fod o'r gwirionedd? Sut allwn ni berthyn i'r gwirionedd? Wel, mae'r gair perthyn yn help, dwi'n meddwl, yn hyn o beth i ni ddallt. Sut da ni'n perthyn i bobl eraill? Wel, trwy gael yn geni i deulu arbennig neu gael yn mabwysiadu i deulu arbennig. Sut ydym ni felly yn dod i berthyn i deyrnas Crist
y gwirionedd? Wel, mi ddudodd Iesu wrth Nicodemus yn Ioan pennod 3, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, o'n i chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Os da ni isio perthyn i'r gwirionedd, mi da ni'n gorfod cael yn geni o'r newydd, neu geni o ddiechod, sef gwaith yr ysbryd glân yn rhoi bywyd ysbrydol newydd i ni. Y camgymeriad mawr mae nifer yn ei wneud ydy deud y ffordd yda ni yn dod yn rhan, yn perthyn i deyrnas Crist, ydy trwy wneud yr hyn mae o am i ni ddeud. Ond camgymeriad ydy meddwl felly. Hannar y stori a'r stori yn ei threfn anghywir ydy hi. Be mae Iesu'n ei ddeud y fama ydy, os yda ni'n rhan o'i deyrnas o, os yda ni'n perthyn i'r gwirionedd, yna mi fyddwn ni yn gwrando ar ei lais o. Ac wrth gwrs dyna da ni'n weld trwy'r Beibl. Mae yr arglwydd Dduw isio perthynas ac ufuddod gan i bobl. Nid dim ond gwneud y pethau yn oeraidd achos na dyma be ddylson ni fod yn ei wneud. Fel Cristion, mae'r arglwydd Iesu isio yn ewyllus ni a'n serch ni, fel y byddwn ni'n ymhyfrydu yno fo, ac yn sgil hynny yn gwrando ar ei lais o ac yn gwneud yr hyn mae o am i ni wneud. Mae Iesu'n deud, pawb sydd o'r gwirionedd, pawb sydd yn perthyn i'r gwirionedd felly, mi fydden nhw yn gwrando ar ei lais o. Mae pawb sy'n rhan o deyrnas Crist yn cael ei nodweddu oherwydd i bod nhw'n gwrando ar y brenin. Wan, yn ystod y flwyddyn dwytha, da ni wedi clywed gymaint o arweinwyr gwleidyddion a sylwebyddion yn datgan hyn a'r llall am yr haint a be fydd yn digwydd nesaf. Ac nifer, dwi'n siŵr ohonoch chi wedi gwrando ar ei ac yn dweud, mae gen i amser i hwn, neu hon, mae gen i barch tuag atyn nhw, rhai eraill ar y llaw arall. Da chi'n isio gwrando dim anyn nhw. Sgynnoch chi'n byd i ddeud wrthyn nhw, ac mi fyddwch chi'n deud wrthych chi'ch hun, dwi'n yn gallu gwrando ar hwn neu hon dim mwy. Diddorol yn dydi? Os sgynnoch chi barch, os sgynnoch chi gariad tuag at rhywun, da chi'n mynd i fod yn gwrando arnyn nhw ac yn mwynhau treulio amser efo nhw. Fel arall, da chi'n mynd i fod yn ei anwybyddu nhw neu ni osgoi nhw. Sylwch be ddudodd Iesu wrth i ddisgyblion yn Ioan 14:23. Os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair i, a bydd fy nhad yn ei garu ac fe ddown ato a gwneud ein trigfa gydag ef. Sylwch, perthynas rhwng Duw a'r Cristion trwy Iesu Grist, cariad, ufuddod ac adnabyddiaeth a pherthynas i gyd wedi plethu hefo'i gilydd. Felly wrth i ni feddwl be mae Iesu Grist yn ei ddeud yma, ga'i'n annog ni i feddwl am yn bywydau ni'n hunain a gofyn y cwestiwn, i pa deyrnas ydyn ni'n perthyn? Ar pwy ydyn ni'n gwrando? Ydyn ni'n gwrando ar Iesu Grist? Yr un sydd wedi dod i dystio i wirionedd pwy ydy Duw a pwy ydyn ni? Neu ydyn ni'n anwybyddu Iesu Grist? Ydyn ni'n gwrando wedyn ar gelwydd yn hytrach na bod o'r gwirionedd? Sylwch, nath Pilat ddim gwrando ar Iesu. Ar ôl i Iesu fod yn siarad ac yn deud pwy oedd o, ymatab Pilat oedd, be ydy gwirionedd? Mae yna nifer fawr o bobl wedi trio dirnad be yn union oedd o'n ei ddeud, neu be oedd o'n ei olygu efo'r geiriau yna, ond mae o'n amlwg bod o ddim wedi ymatab yn gadarnhaol i'r hyn ddwedodd Iesu, oherwydd yn y pen draw, mae o'n barod i adael iddo fo gael ei ladd, bod o'n gwybod i fod o'n ddieog. Chi'n edrach yn ôl reit i gychwyn y Beibl, a mae Adda ac Efa mewn perthynas hyfryd hefo Duw, lle mae Duw wedi rhoi nhw'n mharadwys a chaniatáu iddyn nhw fyw y bywyd yna ymharadwys hefo fo, a be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n gwrthod gwirionedd Duw ac yn credu celwydd y sarf. Y celwydd y byddan nhw'n cael bywyd gwell ar wahân i Dduw yn ymddiried yn be maen nhw'n meddwl yn hytrach na yn ymddiried yng nghariad a gofal Duw. Ac wrth gwrs, canlyniad hynny ydy'r cwymp, a'r rhwyg yna yn y berthynas rhwngthyn nhw a Duw. A da ni hefyd heddiw yn cael yn temtio'r un ffordd, i beidio gwrando
ar Grist. I weithredu mewn ffordd lle da ni'n meddwl mi wneith hyn weithio'n well i mi yn hytrach na ymddiried yn y ffordd yma Duw wedi dangos i hun yn Dduw graslon a chariadus i ni yn Iesu Grist. Pwy da ni'n gwrando ar enw, pwy sydd yn dylanwadu arna ni? Ydyn ni'n gallu gwrando ar eiriau Iesu Grist a dweud, ie, dwi'n perthyn i'r gwirionedd, dwi wedi profi bywyd newydd trwy'r ysbryd glân. A dwi yn dyheu am wrando ar lais brenu nef Iesu Grist i hun. Wrth i ni orffan, ga i'ch atgoffa chi o un arall o eiriau enwog Iesu Grist o Efengil Ioan. Yn Ioan 14, pan mae o'n deud fel hyn wrth i ddisgyblion. My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy fi. Os ydych wedi fy adnabod i, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi ei weld ef. Mae teyrnas Iesu yn wahanol. Mae pawb sydd wedi dod i berthyn i'r deyrnas honno trwy fod o'r gwirionedd wrth gael bywyd newydd yn Iesu Grist yn mynd i wrando ar ei lais o. Dewch ni fod yn barod i edrach ar Iesu, i roed yn bywyda iddo fo ac i fyw yn bywyda yn gwrando ar ei lais o. Diolch i chi am ymuno hefo ni bore yma. A dwi'n gweddio bendith arnach chi dros yr wythnos sydd i ddod. Da ni am orffan felly yn canu clod i Dduw ac yn wir yn dymuno bod Duw ar waith trwy eglwys fel y byddwn ni yn gallu ymatab i'r hyn yr ydyn ni'n weld o'i gariad o yn Iesu Grist yn bywyda. Cyfeithiad Dafydd Job, o eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin. Yr rhai oedd wan sy'n awr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthyn byddin. A tharian ffydd a'r gwir o'n plaid, gwrthodwn gelwydd yr un drwg, cans cariad i'w rhyfelgri'r fyddin gref wrth i'n geisio y colledig.